13 lang na KBC num ningbaw ningla sharin hpawng, 13 lang na KBC num ningbaw ningla sharin hpawng hpe KBC num magam dap kaw nna woi awn let, 2023 ning Oktoba 31 kaw na November praw 3 ya laman, Manmaw Ginwang, Manmaw Roberts masat nawku htingnu hta angwi apyaw galaw la lu sai. Amyu langai, mungdan langai, rawt wa lu ai npawt nhpa, gawgap Hkristu hta, myit hkrung lahkam htawt ra ra, npawt hkridun, dawnu dawsha, jung ra, ngang hkra. Shingran langai, myit mang langai, matu ding ding pandung du hkra, shakut Hkristu hta, gawgap awng dang lam de hpra, amyu myit jasan, law htam kabrat, rut hkra, rawt hkra. Gumhkyin gumdin makai hkak, hkying dik lahkrit rang shawng de sa. Hkristu hta myu hte mungdan gawgap ga, Hkristu hta myu hte mungdan gawgap ga, Hkristu hta myu hte mungdan sharawt ga, Hkristu hta myu hte mungdan sharawt ga. Nang ngai n-gun grai hkying kamsham, myit hpe gumding anhte a lamu ga, anhte a ru di maga, shadip jahpang Hkristu hta rai. Sutgan hpaji jahting chyu ru, makawp maga amyu hte mungdan ringching, makam ninggang hte rau, amyu hte mungdan anhte gawgap, gawgap, gawgap sharawt Hkristu hta. Sara num, ngwi pyaw kabu gara, chyeju wunli wungau hte hpring ai shani nhtoi rai u ga. Ngwi pyaw ai nhtoi rai u ga. Sara num hpe ga san san mayu ai. Shawng nnan hku na, ndai 13 lang na, KBC num ningbaw ningla sharin hpawng hpe, masa mayak lam ni lapran, galaw byin ai ginlam ni hte yaw shada lam ni hpe tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai. Anhte galaw na matu hkyen lajang ai chyawm me gaw, masa mayak ni a lapran kaw hkyen ai jaw gaw n rai nga ai. Anhte magam dap ni hku nna gaw, magam bungli hpe gaw, i, ndai jau tau kaw nna, anhte hkyen lajang tawn da ra ai hku re, i, anhte a masing ni, laning mi tup galaw na magam bungli ni ngu ai, masing gran da ai kata kaw e, anhte gaw grai jau kaw na hkyen tawn da sai, ndai zawn rai hkyen lajang tawn da ai ahkying aten ladaw, anhte ni galaw na matu hkyen mat wa ai ahkying aten ladaw kaw e, ndai mungdan majan nhpan ni chyawm me gaw byin wa i. Rai timung, anhte ni gaw ndai dai ram du hkra grai yak hkak wa na re ngu na ma, anhte dai hku n sawn da ai, ya bai pyaw wa na re ai, anhte aten du sa ing a yang angwi apyaw galaw lu na re ai, ngu hpe anhte gaw kam ai i. Anhte komiti ni hku na mung alang lang chyawm me gaw, jawm hkrum nna, ndai ya ten na masa kata kaw e, anhte hkawm wa hkawm sa ni yak hkak ai lam ni nga na kun ngu ai lam ni hpe mung anhte ni gaw, jau tau gaw jawm myit ga ai, i, ndai hpang daw de, anhte tatut galaw wa na re shaloi anhte myit ai, ndai gaw zuphpawng hpe hkap la daw jau ya na, ndai ginwang madu ni, buga hpung madu ni, i, ndai ginwang ni hte anhte ni atsawm sha san jahkrup ai, dai re shaloi gaw, ndai de na mung, hkyen lajang ai mahkyen gaw hkap la ai lam gaw dingngam, i, anhte ni rau sha ta gindun let galaw lu na re ngu hpe mung kam ai. Dai hte maren anhte ndai magam bungli a matu mung, anhte gaw ndai 2024 akyu hpyi ai lam KBC shang wang ting na, kanu num ni hte rau i akyu hpyi n-gun la ai lam hpe ma, anhte ni gaw rau sha jawm galaw sai hku rai nga, June shata kata gaw anhte ni 2024 akyu hpyi ai lamang ni hpe mung anhte gaw rau jawm galaw da sai, rai yang gaw, anhte yawng hkra myit da ting e i, yak hkak ai lam chyawm me gaw nga taw nga timung, anhte ni byin tai lu na re, awng dang lu na re, ngu na i, anhte ndai hku galaw ai, i, anhte sharin hpawng a ndai woi galaw lam a yaw shada lam gaw, ya KBC kata kaw gaw, anhte num ni gaw, num shawa n-gun, 17000 ram nga ai. Ndai 17000 ram nga ai num shawa ni gaw, ya lai wa sai htam gaw, anhte num shawa sharin hpawng ngu na anhte galaw mai ai rai timung, ya ndai mu-gun ladaw kaw gaw, anhte shawa sharin hpawng n nga sai, num ningbaw ningla sharin hpawng she anhte nga ai re majaw, laning mi hta kalang anhte gaw num ningbaw ningla sharin hpawng hpe anhte galaw ga ai. Rai tim, galaw ai ladat chyawm me gaw, laning hte laning gaw n bung ai hku rai nga, laning mi gaw anhte masha loi mi shayawm ai, laning mi gaw kaji mi jat ai, dai hku anhte galaw sa wa ai gaw, lai wa sai shaning gaw gaw, masha 200 daram anhte ginwang numhpawn ni hte komiti malawm ni nga yang gaw, KBC shang wang ting na nga yang masha 200 daram hpe anhte saw shaga ai. Rai tim, ya dai ning na num ningbaw ningla sharin hpawng chyawm me gaw, anhte KBC shang wang kata na buga 460 buga langai kaw na numhpawn langai langai, buga shagu na numhpawn ni yawng hkra du tsup let, bai na anhte ginwang ni a num komiti, ningbaw ningla tai nga ni mung rau sha jawm hpawng let, anhte ni ndai hku jawm hpawng de na, masha gaw 450 kaw na, 500 lapran kaw de na re ai, ngu na anhte ndai hku yaw shada let, anhte ndai hku galaw ai. Ndai hku rai na, anhte rau sha laning mi hta kalang sharin hpawng galaw ai lam na yaw shada lam gaw, anhte a num shawa KBC shang wang ting kaw na num shawa ni, anhte ya woi awn galaw taw nga KBC ginjaw kaw nna nga, KBC ginjaw nga, ginwang nga, buga hpung ni rau sha shada, mahkri shawn let, magam bungli ni hpe mung rau jawm galaw mat wa lu na matu mung, yaw shada ai, ginjaw kaw nna woi awn yaw shatawng shada taw nga ai, woi sa wa ai pandung hte ginwang ni, buga hpung ni, rau sha dingngam rai na hkawm sa wa nna, anhte gaw ndai kanu num ni a sasana magam bungli ni mung, mahkri shawn let, anhte a pandung de rau sha hkawm wa na matu, ndai hku yaw shada majaw, anhte gaw laning mi hta kalang sharin hpawng hpe anhte galaw ai lam re ai. Mayak mahkak kata kaw ngu na tsun ai re shaloi gaw, ndai ahkying aten ladaw na mayak mahkak kata kaw re majaw, ndai sharin hpawng hpe ndai hku woi galaw lam hpe chye na ai ni nga ai zawn, ningmu n jaw ai hku na, ndai aten kaw n galaw n mai i nga hku mu mada ai ni mung law law nga ai lapran kaw e, anhte gaw, anhte a yaw shatawng shada tawn da ai magam bungli hpe, ndai anhte byin hkra galaw sa wa ai lam mung re, ya hte ndai de anhte sa wa na matu, hpawt de sa wa na matu, ri ri rai taw nga sai, yawng hkyen shajin tawn da na, sharin hpawng, ndai ram kaba sharin hpawng hpe gaw, anhte gaw bat mi lapran kaw sha hkyen n mai le, anhte gaw shata na na kaw na anhte hkyen tawn da ra ai, galaw da ra, shajin da ra, bungli ni law law re ai, ndai hku shajin da, hpawt de sa wa na nga yang, dai ni ngu na gaw Sam mung de majan ni yawng grai laja lana byin mat ai majaw, Sam mung ginwang kaw na num ningbaw ningla ni, bungli hte sa wa na matu hkyen tawn da ai ni yawng flight cancel byin mat ai, mawdaw lam hku sa wa na matu hkyen tawn da ai ni, mawdaw lam ni yawng pat nna, ndai Sam mung, mung myit sinli ga ngu na i, Sam mung, Kutkai, Mungmau, ndai ginwang masum kaw na num ningbaw ningla ni gaw ndai de n lu du mat ai, dai hpe ma grai myit kaw i, grai ndai mungdan a mayak mahkak kata kaw e, ndai anhte ndai hku byin mat ai. Rai na, anhte kaga ginra, ndai kaga ginwang ni de na kanu num ningbaw ningla ni mung, mi jau tau na mahkyen kaw sa wa na matu law law re rai timung, nkau mi chyawm ai gaw, ndai mayak lam ni grai pru wa re shaloi, tinang a buga hpung kaw na ahkang n jaw mat ai lam ni, nta dinghku masha ni, tinang nan myit n lu dawdan mat ai ni, ndai zawn re ni mung gaw lawm na sai, dai zawn re lam ni a majaw, nkau mi gaw n lu du mat ai lam ni ma nga ai, anhte mung ndai magam bungli hpe mayak kata kaw e, ndai masha ni hku nna n-gun lu ai bungli sha byin shangun mayu ai. Anhte galaw sasana magam bungli gaw, ndai kaja wa n-gun lu la ai magam bungli byin shangun mayu rai timung, mayak kata kaw masha ni a ningmu, ndai ningmu amyu myu hku na i, ndai hku tsun ai mung anhte gaw hkrum ai hku rai nga ai, hkrum timung, anhte gaw pandung du hkra, rau sha ta gindun nna, akyu hpyi let, anhte gaw magam bungli hpe awng dang hkra ngu ai pandung tawn da let, anhte galaw nga ga ai. Hkristu hta ningja sharawt let, amyu mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw shadut let, galaw byin ai rai nna, mayak lam law la ai lapran, KBC shingwang na kanu num ni marai 400 jan sa du shinghkam la lu sai. KDCS jawng up Rev. Dr. Zinghang Latnawng kaw na, sharin hpawng ga baw rai nga ai Hkristu hta ningja sharawt let amyu mungdan hpe gawgap ga ngu ai ga baw hpe sharin htawn tsun ya sai. Ninggawn shawa atsam hpring ai num ngu ai lecture hpe Dr. Liang Seng Jang, ningbaw ningla hte hparan hpareng hpaji ngu ai lecture hpe sara num Nhtum Hkawn San ni kaw na htawn tsun sharin ya, mungbawng ladat hpaji hpe Rev. Maran Nang Lung, Manje buga ni kaw na masum ya tup sharin ginlen ya wa sai. Ndai 33 lang na KBC num ningbaw ningla sharin hpawng byin tai wa na matu, kaning re mayak mahkak lapran hta galoi kaw nna hkyen lajang shajin sa wa ai lam ni hpe tsun dan ya rit. Hai sa, chyeju kaba sai. Ndai 33 lang na KBC num ningbaw ningla sharin hpawng byin tai wa na matu gaw, anhte lai wa sai, 2023 January 17 kaw na 20 ya lapran hta e galaw ai, lawu ga ginwang, ndai Mahte buga hpung hta e anhte KBC num magam dap a zuphpawng kaw e anhte dawdan la rai nna, anhte Manmaw ginwang hpe e ndai 33 lang na KBC num ningbaw ningla sharin hpawng hpe e shatsam dat ai re. Ndai hpe e gaw anhte Manmaw ginwang ni hku nna gaw, 19 lang na Manmaw ginwang a kasa zuphpawng anhte Dumbuk buga hpung hta e galaw ai, ndai kaw e anhte num komiti ni hku nna, ndai sharin hpawng galaw na matu tang shawn ai hte maren, anhte Manmaw buga hkalup hpung hta e galaw na matu, shabyin shatai ya na matu ahkaw ahkang jaw ai hte, ndai 33 lang na KBC num ningbaw ningla sharin hpawng hpe e Manmaw buga hkalup hpung Robert Sasana Wang hta e woi awn galaw sa wa ai lam rai sai. Jahpawt jagu Chyum laika Bible Study sharin ya ai lam hpe Rev. Dr. Nhkum Hkun San Awng, Rev. Karing Zau Gun, Dumre buga hte Sara num Sau Lang Ding Yaw, Myitkyina ginwang num hpa-awn ni kaw na sharin ya sai. Hkristu hta myu hte mungdan hpaw gap ga, Hkristu hta myu hte mungdan hpaw gap ga, Hkristu hta myu hte mungdan sharawt ga, Hkristu hta myu hte mungdan sharawt ga. Ndai sharin hpawng hta shang lawm wa ai shaloi, lu la ai mahkrum madup ni hpe tsun dan ya rit. Ndai sharin hpawng hta e shang lawm ai shaloi, lu la lu ai mahkrum madup ni gaw grai law ai, n dang sumhkra re ai. Hpa majaw nga yang, anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung nnan gaw de wa ai, sasana shang wa ai sara kaw e sa du lu ai majaw mung, ndai mahkrum madup gaw ngai hta mung kalang mung n lu yu shi ai mahkrum madup rai nga ai ngaw, sara kaba Lai Yan ni, sara kaba Robert ni, ning de na i, sara kaba ndai Abu nga ni i, ndai sara kaw e sasana hpe hpang lu ai sara kaw sa du lu majaw mung, nye na matu gaw mahkrum madup nnan re ai, grai ma kabu ai ngaw, rai jang gaw, dai ni anhte ni a lam yan ni hta sawn dat yu shaloi, mahkrum madup ngu ai hpe e gaw, gara kaw mung mari la n lu ai, ngai gaw ndai Manmaw ga e gaw ya nambat langai du shang wa lam re ai i. Rai jang gaw, ndai kaw e manaw manang ni hte mung n hkrum ai grai na mat sai, bai wa hkrum lu ai, grai kabu ai hku re ai ngaw. Bai na gaw, ndai 33 lang na num ningbaw ningla sharin hpawng hta e ningja sharawt ai nga, num myu shi ni a ningja sharawt ai ngu ai ga baw hte e sharin ya ai hta e mung, tinang hta e, myu shi ni hta e, daram, tinang kaw e ningja rawng nga hpe pyi naw gaw malap kau ai le i, rai jang gaw, anhte ni a ningja gaw sharawt ra ai lam hpe e grau na e lu la lu ai ngu i, ndai mahkrum madup ni hpe mung hkam la lu ai, grai kabu ai sai ngu sharin ya, sara num sara la ni hpe mung grai chyeju dum ai, shanhte tsun dat yang she, tinang na kata kaw na rawng taw nga ningja wa, Karai Kasang jaw tawn da ai atsam ningja wa, anhte wa n shapraw ai sha le, i, dai hku sha, ndai grai grit nyem ai hku na nga taw nga lam hpe mu mada wa hku rai nga ai. Rai jang gaw ya, ndai sharin dat ya hte gaw, tinang na hta e gaw, ka ngai mung Karai Kasang jaw tawn da atsam ningja rawng nga hka, i, grai kabu ai ngu, i, ndai lakjet hte mung ngai grai n-gun lu la ai ngu. Sara num ni kaning re mayak lapran na, ndai sharin hpawng hta sa du shang lawm lu ai hpe tsun dan ya rit. Mayak lam gaw, i, anhte gaw Chyaitung ginwang ni rai nga ga ai, i, Chyaitung ginwang gaw kanu mungdan hte e grai san ai shara ginwang re, dai majaw, ndai de e sa wa na matu gaw, ya yang na anhte a mungdan mung masa lam hta hku nga jang, i, grai yak ai ahkying aten re, dai majaw, anhte ndai lam lapran hta e, ndai mawtaw mali ya chyawn ai ni mung nga ai, manga ya chyawn ai ni mung nga ga ai ngu, lam tingnyang hta e anhte mung masa n pyaw ai shiga hpe madat jang, sa na kun, n sa na kun, hkring ra na kun, ngu ai i anhte dut dang ai lam ni grai nga ai hku re, i anhte hpe ung ang shangun ai lam ni law law nga ai hku re, ning re ai, rai timung, anhte gaw, i, ndai Karai Kasang hpe e tsawra ai ngu hku na, i, anhte a magam bungli hpe e kaja nan hta dut galaw ra ai ngu hku na, anhte sa wa a yang, gara hku na lam ka-ang kaw e, mung masa ni n pyaw ai re majaw gaw, jep kadut na kun, san kadut na kun, jahkring kadut na kun ngu na le i, anhte grai myit tsang let Karai Kasang kaw e kyu hpyi na sha anhte lam tingnyang lung wa nga ga ai re, ngu na ning re na, lung wa ai rai timung, Karai Kasang anhte hpe e makawp maga ai majaw, dingbai dingna n nga hkra, i, anhte angwi pyaw hte e du wa lu ai hku re. Dai ni anhte ginwang, Chyaitung ginwang gaw kanu mungdan hte, anhte e wa du na lam gaw grai yak ai, dai majaw ning re ai, sharin hpawng, i, zuphpawng ni shaloi sha anhte ni ning rai na hkum hkum ra ra lu du lu ga ai re, anhte a mungdan hta e lu du lu ga ai re, ngu na tsun yu ai hku re, grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, sara num. Shingjawng lamang hku nna, kanu tsawm ningja ngu ai lamang hpe ginwang jahku na, asak 50 hte 55 lapran na, kanu num ni shang lawm shingjawng ai hte, winner hpe Kengtung ginwang lu mat wa sai. First runner up hpe Myitkyina ginwang, second runner up hpe Sama ginwang ni lu mat sai rai nna, The Best Body Award hpe Manmaw ginwang, The Best Smile Award hpe Uru Sengmaw ginwang lu mat sai re. Madu hta rawt kaba wa Madu hta, hkum ting nu yawng amyu hte mungdan ringjing, magam ninggang hte rau, nu hte mungdan anhte gaw gap, gaw gap, gaw gap sharawt Hkristu hta. Dai ning na sharin hpawng ga baw gaw, i, Hkristu hta ningja sharawt let amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai lam rai nga ai, i, ningja sharawt ga, ngu re shaloi gaw, kanu ni a atsam ningja, i, law law nga ai, anhte hpe e Karai Kasang jaw da ai atsam ningja, lam amyu myu a majaw nkau mi gaw tinang a atsam ningja ni hpe makoi kau ra ai, i, lam amyu myu a majaw atsam ningja shapraw taw timung, ndai gaw, i, ningja n rawng ai zawn re mabyin ni, anhte ni gaw ndai zawn re ni byin law law nga ai, rai timung, ndai sharin hpawng hta, ndai ga baw hte KBC shang wang kata na sara kaba, sarama kaba ni mungga ma grai sa sharin ya sai, ndai gaw sa jawm sharin la sai, num ningbaw ningla ni hku nna mung, i, ndai wenyi n-gun atsam ni mung grai hpring sai, kanu num ni kaw e, ndai Karai Kasang anhte hpe yaw shatawng shada tawn da ai, Karai Kasang jaw ya ai atsam ningja ni hpe anhte gaw jaw ang ai hku nna, i, amyu a matu, mungdan a matu, Madu Yesu Hkristu a matu, i, anhte a nawku hpung ni a matu, anhte gaw galoi mung ram ging ai hte maren, ra ging ai, ra ang ai hteng hpe anhte gaw galoi mung myit n daw ai, myit n yaw ai sha e, ra ang ai shara shagu kaw anhte gaw tatut magam bungli shachyen shaja let e, kaning re mayak mi nga ai rai timung, hpa mi byin hkrum hkra ai rai timung e, Hkristu hta anhte ningja sharawt nga ga, kanu num ni hpe Karai Kasang jaw da ai atsam ningja ni hpe kachyi mi mung n shayawm kau ai sha e, ndai atsam dat let e, Hkristu hta ningja sharawt let Karai Kasang a hpung shingkang nhtoi hpe jahtoi shaleng nga ga, ngu na htet shana n-gun jaw dat mayu hku re law. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, sara num. Chyeju kaba sai law. KBC num magam dap kaw na woi galaw ai ndai ningbaw ningla sharin hpawng hpe laning mi hta kalang galaw ai rai nna, lai wa sai 12 lang na ningbaw ningla sharin hpawng hpe Waimaw ginwang hta galaw lai wa sai.